Congress Party, TMC Party-ni mai obosta ong·enga, an·ching iako nina nangchongmotenga. Da·alo ino donggipa, ia skango bilsi 5 government-o donggiparangni gisepon, da·o Congress-ni candidate-ba ong·enga. Ia Congress-ara sawa? Doctor Mukulma, Saleng, aganto. Citizenship Amendment Act-ko da·o aganenga. Turao sie napjok. Government-o donge, ia Citizenship Amendment Act-ko chingni jegalso jakponggoemina government-o chakgipa Saleng Sangma ong·jama? Ade ainan man·toja bisoni budatakode. Uni gimin Citizenship Amendment Act-ko pass ka·dilna Agatha Sangmana bilko on·gipade Conrad Sangma saksan ong·ja. Uamang baksa apsan sorkari dongpagipa gimik MLA-rangan ong·a. Uno da·alo ia Congress-ni candidate Saleng A Sangmaba ong·a. TMC-ni president NPP-na support ka·enga Shillong-ode. Mana ino budatemna da·alo bia NPP-ni against-o bumikenga. Leader-rangni a·sel, manderangni a·sel, chengode nike ong·jachim Congress. Aro ia dolrang an·chingni kajia golmal ong·e dongako niknaskipa manderang dol ong·a. 2014-na skang register ka·giparangsan ia CAA-o citizenship-ko man·aigen. Ma ia Meghalaya ong·jana, Turade? Meghalaya-o 2014-na skang apply ka·gipa baita sak donga manderang, application donga, RTI ka·e na·simang file ka·e sandiatbo. Saksaba dongja, zero application. Uni ortode Meghalaya-o CAA-ni maming impact dongja, ian skanggipa talatani. Ayao, ia bisongni ku·mongako maidake champeng nokea. Saming baju bakenga Saleng Sangmara. Da·alo Congress-ni candidate NPP-ko cheatna facilitate ka·gipa ong·enga. NPP-ni dummy candidate-noba maming gualani dongja. Isi dol sachiko niatoba ian apsan naya. Na·simang Modi-ko namnika ong·ode, na·simang BJP candidate dongja, unigimin Modi-ko namnika ong·ode, na·simang ki·tapni symbol-o na·simang vote-rangko on·rimbo, ian Modi-na vote on·a apsan ong·gen, ine bia agana. मौका मिलेगा और ये मौका 19 तारीख को आएगा और 19 तारीख को जब आप मोदी जी को वोट देना चाहेंगे तो आपको किताब के नक्शे पर बटन दबाना है। यही मोदी जी के लिए वोट होगा और ये अवसर 19 तारीख को आपको मिलेगा। Jara sultekrang.